رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайда дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла Дала. Кху чохь вай гулдарх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай Дала. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу хӀокху жайни тӀера доӀа 47-гӀа ду. ХӀоккхахь боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى: ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا, хӀай тхан кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Дела, أتمم لنا نورنا, тхан нур кхочушде ахь, тхан нур дӀа ма дайта ахь. Тхо кхача дезаш шен дӀакхаччалца и нур даима тхоьца латтаде ахь. واغفر لنا, тхуна гечде ахь, إنك على كل شيء قدير, хьо массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волуш волу Дела ву-кх хьо аьлла доӀа ду. ХӀара доӀа динарг мила ву, хӀара хӀун бахьана долуш дина, хӀинца вай билгалдоккху. هذا الدعاء النافع боху, хӀара пайденна долуш долу хӀара доӀа Къуръан тӀехь деана вайна муъминнех маттехула. Маца муъминнех деш ду хӀара, эца мунепикънех нур дӀадайначул тӀаьхьа. والعياذ بالله, Дала лардойла вай. فقد صح عن مجاهد رحمه الله, Мужахид бохучу табиӀичо дийцина, Дала къинхетам бойла царна, хӀара ربنا أتمم لنا نورنا бохуш долу хӀара дош дийцинчул тӀаьхьа, قال: قول المؤمنين, муъминнех дош ду иза, حين يطفأ نور المنافقين, мунепикънех нур дӀадайначул тӀаьхьа олуш ду цара иза. ХӀунда олуш ду иза аьлча, церниг дӀадайна, шайниг дӀадана кхоьруш, и дӀа ца дойуш, и чекхдале тӀехь кхачам болуш тхо кхочуш, дӀакхача тӀехь бохург ду иза. كما في الآية نفسها, иза аятехь билгалдолу вайн: والذين آمنوا معه نورهم, амма ийман диллинчеран, церан нур, церан царний ма ду, يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. Ай, царна хьалха, уьш хьабогӀуча царна хьалха нур долуш хир ду, боху цо. وهذا النور, хӀара нур кханалерчу къематденахь муъминнех белгалонашах белгало ю-кх хӀара. Ай, пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, шен умматта иза нур царний девзар долуш ду. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: أنا أول من يؤذن له بالسجود يوم القيامة. Къематденахь уггар хьалха шена сужуд дан бакъо лур ерг ша ма ву, боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وأول من يؤذن له أن يرفع رأسه. Шен корта хьалаайба бакъо лур ерг шена ма ву, ша ма ву, боху цо. فأرفع رأسي فأنظر بين يدي. Шен корта хьалаайбина хьалха дӀахьожур ву ша. فأعرف أمتي من بين الأمم. Массо а уммат юкъахь шен уммат девзар ма ду шена, боху. Дала пайхамар умматах дойла вай. فقال رجل, цхьана стага аьлла-кх тӀаккха: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, كيف تعرف أمتك من بين الأمم؟ Иза уммат юкъахь, иза массо а нахана юкъахь хьайн уммат муха девзар ду хьуна аьлча, ما بين نوح إلى أمتك, Нухь пайхамар тӀера хьайн уммат тӀе кхаччалца дукха умматаш хилла. قال: غر محجلون من أثر الوضوء. Ламаз эцаре асарх. ГӀурра хӀара чӀамар олу кхоккхунах. ХӀокху хьаьжа тӀехь хир ду церан асар, и хи сов доккхуш, хӀокху голаш тӀехь хир ду церан асар. Билгалонаш, иза ламаз эцаре билгалонаш царний девзар бу шена. ولا يكون لأحد من الأمم غيرهم. Мухьаммад пайхамар уммат доцучун кхин цхьанне хир долуш дац иза, боху цо. وأعرفهم, уьш бевзар бу шена, أنهم يؤتون كتبهم بأيمانهم. Церан тептарш аьтту агӀо дӀалур ма ду боху вайга Дала, царах дойла вай. وأعرفهم بسيماهم في وجوههم من أثر السجود. Иза дуьнен чохь шаьш болуш Далла сужуд дукха дарна асар бахьана долуша, иза асари нура юьхь тӀехь гур долуш хир ма бу уьш, وأعرفهم بنورهم الذي بين أيديهم, царна хьалха, وعن أيمانهم, царна аьтту агӀо, وعن شمائلهم, царна аьрру агӀо, царна го баьккхина нур долуш уьш богӀуш хиларна бойзур ма бу шена уьш боху. Ицу хенан чохь вай, АллахӀ Дала, пайхамар Мухьаммад пайхамаран умматах дойла вай, нур долчу хенахь иза мунепикъ нехан нур дӀадойр ду, цхьаллигвар цхьаъ вац нур доцуш хир волуш. Делахь а, иза мунепикъ нехан нур дӀадайча, и муъмин нах кхелур бу-кх шайниг дӀадарна. Ицу меттехь аьлла ду цара, иза къематдийнахь дина долуш долу доӀа ду хӀара, вай хӀинца дешшаг: «ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير», аьлла. Ас-саӀю, саӀа бохуш дерг, сиха боларца, сиха болар дина бохур болуш бу уьш къематдийнахь. نورهم бохург, أي نور إيمانهم, церан ийман нур ду иза. وطاعتهم على الصراط, Дала билгалбаьккхина болчу некъа тӀехь, уьш Дала муьтӀахь болуш бахарна, уьш Дала муьтӀахь хилар нур ду иза, بين أيديهم, ай хьалха царна сирла хир ю боху, وبأيمانهم, аьтту агӀо, иштта аьрру агӀо хир йолуш ю иза. يقولون, эр долуш ду цара иза, إذا طفئ نور المنافقين. Иза мунепикъ нехан нур дӀадаьллачул тӀаьхьа, إشفاقا وخوفا, кхера а белла: «ربنا أتمم لنا نورنا». المراد أتمم, кхочушде ахь бохург, المداومة, ай дӀа ца дойуш дита ахь бохург ду иза, иза ялсамани чу тӀе кхаччалц, Дала цу охӀланах дойла вай. Даххьакас боху: «ليس أحد إلا يعطى نورا يوم القيامة», цхьаллигвар цхьаъ ма вац къематдийнахь Дала шен нур делла а бай. «فإذا انتهوا إلى الصراط», сурат тӀай тӀекъе уьш кхаьччул тӀаьхьа, «طفئ نور المنافقين», мунепикъ нехан нур дӀадойр долуш ду. И хьал гагина тӀаккха муъмин нах олуш ду иза. Иза Ӏабдуррахьман ас-СаӀди бохуш цо аьлла шен тафсирехь, и нур царна далар бахьана дуьйцуш, «وكل هذا», и къинхетам, и дика Дала царна дар, «من آثار التوبة النصوح», шаьш дуьнен чуьра бовлале, даггара АллахӀ Деле шайна гечдар деш тоба динарш уьш болу дера. «إنك على كل شيء قدير», аьлла дерзина хӀара доӀа, хьо баккъала массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву-кх аьлла. Ал-Къадир, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хилар АллахӀ Делан сифаташах цхьа сифат ду. Делан цӀерашах цӀе ю-кх иза. «عللوا بسؤالهم», боху, «أنك يا ربنا», шайн бахьана, шаьш доӀа дарна бахьана билгалдоккхуш, я АллахӀ, хьо волу дера, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хьо волу дера доьхуш ду-кх оха хьоьга хӀара. Хьан ницкъ кхочуш хьо вацахьара хьоьга доьхур дацара, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш хьо волу дера, хьоьга доьхуш ду-кх хӀара боху цо. Иштта вай деха дезаш долуш долу хӀума ду хӀара. «وهذا النور», боху, «يا عبد الله», вайга Ибн Ӏаббас дийцинарг дуьйцуш, Дала доху-кх, хӀай Делан лай, хӀара нур «على قدر نور أعمالك». Ахь дуьнен чохь хьо Далла муьтӀахь хиларе терра, цуьнга хьаьжжина, хьан дика Ӏамале хьаьжжина долуш долу нур ду хьуна и, боху цо. Хьо дуьнен чохь волуш ахь йина йолу Ӏамале хьаьжжина. «فالجزاء من جنس العمل». Хьуна Ӏамале хьаьжжина бекхам бу хьуна, боху цо. «فقد جاء عن عبد الله بن مسعود». Ибн МасӀуда дийцина, رضي الله عنه, «يسعى نورهم بين أيديهم» бохуш хӀара Къуръан аят доьшучу хенахь, قال, цо боху: «يؤتون نورهم على قدر أعمالهم». Церан Ӏамале хьаьжжина лур долуш долу нур ду иза. «يمرون على الصراط». Иза сурат тӀай тӀехула, жоьжахати тӀехула долуш долу тӀай ду иза, дехьа бовлуш. «منهم», царах хир ву хьуна, «من نوره مثل الجبل», лам санна нур долуш. «ومنهم من نوره مثل النخلة», дитт санна, пальмовый дитт санна нур долуш хир ву хьуна. «وأدناهم نورا», уггар кӀезиг нур дерг серло ю иза, «على قدر إبهامه، يطفأ مرة ويوقد أخرى». ХӀокху цуьнан хьажо пӀелг санна кхин дукха доцуш, дӀадойуш, летташ, и хьал дерг хир ву хьуна. И уггар гӀийла Ӏамал ерг ву иза. АллахӀ Дала лам санна нур долчарах дойла вай. والعبد يسأل الله أن يتم نوره ويسبغ عليه في الدنيا حتى يتم له كمال النور على الصراط يوم القيامة. Цундела муъмин стага иза къемат денахь а, дуьнен чохь волуш а, и нур шен и сурат тӀе дехьа валлалц, ялсаман чу кхаччалц и дӀа ца довзуш дитийта аьлла деха деза цо боху. Пайхамара доьхуш хилла ша дуьнен чохь волчу хенахь: اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي سمعي نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، وفوقي نورا، وتحتي نورا، وأمامي نورا، وخلفي نورا، وأعظم لي نورا. Ша верриге нуре ве боху цо ша. Уггар хьалха في قلبي, сан даг чохь нур де бохург, хӀара дог иза ийманехь сацаде бохург, харц болуш болу кхетам, харц йолуш йолу убеждение, дегатешам, иза даг чу ца болуьйтуш, и мелла а иза нийса болуш болу кхетамехь, иза ийманехь сан дог сацадеахь бохург ду иза. وفي سمعي نورا аьлча, сан хазар а АллахӀ Дала де бохург, АллахӀ Дала хьо кхойкхуш волуш долу хӀума хаза а хезна, и хьалаьцна и кхочушдечарах, и цунах пайда оьцучарах шен хазар де ахьа бохуш, нуре де бохург, и ду цигахь лууш дерг. Иштта шена аьтту агӀо, шена аьрру агӀо, шена хьалха, шена тӀехьа, шен го баьккхина нуре ве ахьа ша, шен дерриге дегӀ нуре де ахьа ша олий, пайхамара доьхуш хилла. Иштта вай а АллахӀ Дала и дехачарах дойла вай, вай деха дезаш хӀума ду хӀара. Дала нуьре дойла вай, Дала кханалерчу къематдийнахь ялсамане гӀур долчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.